Hello everyone. Kadokave aphan sitame adap keme. Ilitum Karbi akhei atum ke hako pen sitame inglong arlok thengpi thengphrang alongsi kabuche lapen ilitum akai mate ilitum aphusar phisar ha komantu ne Karbi Karbak aso pirthe nanghachelo pirthe nangplanglo pu pen tame inglong arloksi ilitum ke kereng. Langso langmek thengpi thengphrang lahai pensi ilitum ke kereng. Halahai athengpi thengphrang langso langmek ilitum emehang kethek pen ha kithi charhi charje an sitame ilitum akhei along nangdun phri lapen ilitum akhei pen che-o masi che-o-e. Pini lapuson athengpi thengphrang lapen lapuson langso langmek ilitum inglong arlok along ridamlo pulote ake-ongpi doji, laso angbong pen ilitum akhei aphan, ilitum akhei along kai sitame pirthe ruretik, sining ruretik, ilitum keparno ponver ison ahormu nanglitum pen kethan rapet si nangpailo pini neli topic ke. Ante neli topic mate nanglitum pen nangkethan rapetji ason neli aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahenlo. Video kejut pen, kejut an sitame nanglang-ik tha, kecheng pen kejut an sitame lang-ik tha lapen labangso video along kopine asonbak nanglitum aphan kelang pen ale do ban kelang pen kopine asonbak kerap do pulote like isi pi-ik tha lapen comment pi-ik tha lapen kechokche ason dolo pulo tangte nangpaklar dun-ik tha, nangpachok dun-ik tha pen neli nanglitum aphan kechoningri aphrang ke. Pini nanglitum aphan, nanglitum pen kachethan rapetji ason ison ahormu ke lahenlo. Labangso ahormu abang ke ilitum Karbi akhei atum komantu ne jongsi inutbak a-Karbi Karbak amut asang kedak dokoklo pulo tangte halabangso ahut labangso akarjong chomrong me chomrongso kepaleji aphan, ha phusar phisar atum arong kepaleji aphan pura kacharhe tovar kethan prekjam prekjam ason ilitum keklem, ilitum charhepi atum alun kelun do. Labangso alun along mate labangso kecharhe along kepaphopon ison ahormu do, lake kopima pulo tangte pindong anglong mate pindong amalong pu kecharhe along lasi ilitum theklong pindong amalong pu ilitum arjudun longlongsi. Halabangso pindong ilitum non ove kimi atum ke ake-ongpi atum ke ketheklongle kachinine si ke-onglo, athema ilitum ove kimi atum ke inglong arlo kedo aphan aparta ha rongsopi town city ajo kedo si kereng me si kechethek apotsi. Inglong arlok along kedo ahormu pen an abang ke non ilitum ove kimi atum abang ke nangchelo bom asonlo. Si labangso pindong kopi kopuson koson labangso ahormu arong lapen arvo kopuson nanglitum aphan nangpaklangji henlo neli pini labangso video kevan ke. Ante video pading nanglo. Pindong koson ahormu pu lale itum lang nang. Lapen pindong ke ilitum kopi kopusonsi ke-en kosonsi ilitum keklem ma, lahai tame ilitum en nang. Jasemet abang ke pindong pulo tangte ilitum kachinidam abang ke kecharhe along kepaphopon itum jasemet do. Si labangso kecharhe along kepaphopon pindong arong lo lahenlo. Nanglitum ta chini abang do tahai, lapu ane pindong arong saidelo la neli aphi ke, la non neli kasarsum ta pindong arong lo. Lapen pindong ke kecho ta chome lapen han ketun lapen ok ahan puno ajat puno labangso han along kecho kepanem phu-i lapen angnim kepame-i aphan henlo ke-en. Lapen scientific along pen langlo pulo tangte scientist atum angbong pen mate ilitum organic mate la herbal kobiraj atum along dawai, kobiraj atum abang dawai ta en-en laso aphan. Lapen labangso ahormu ake-ongpi do lapen laso angbong pen isi akemenei abang ke antioxidant akam keklem labangso pindong abang do-o pusi abang kachethan. Mate scientist mate inut banghini atum kachethan do. Si pini halahai alam abang ke neli kephurdamji aphan kali, neli lamthe ke jasemet neli atopic abang ke nanglitum aphan nangpaklangji lahenlo. Pindong la nelitum background along kedo-an aphan abang ke pindong anglong lo. Hala kacharhe along kepapho pindong anglong ke kali, sitame ladak la pindong alom lo la. Lapen pindong ke nemphujin pen cho ta chomesen lapen ejak atum ke kove kecho ahut kove kecho panem phu-iji pu aphansi ke-en atum ta ke-ongpi do. Si labangso apindong angphar ta do lapen labang ke angkur lo, pindong jasemet ke angkur si ke-en. Lapen labangso angkur along angphar ta do, la nanglitum langtha. Mo apor lote angphar ta doji lapen athe ta doji lapen labang ke angkur lo. La ilitum kove kecho punon, kove kechodet atum jasemet inglong kedo penang an atum aphan neli ketheklong lahenlo, la angkur abang ret nipo, pakreng pamepo, ansi alangtum kove kecho akanthit mate abata Lapen kove kecho non alom ke batta kamthit ta chirire la polythene humlok tik mati. Ladak si thapchom si theklong. Setame la pakreng pame lapen ingsir pamelo pulo tangte han along ta jokme cham vovok penang an atum ok ahan kitun along ke-en ta do lapen angnim ta menphu ipik. La jongsi joklo pulo tangte ilitum hithi kulat along kelong hala bang kekoitang aduk red chilli thom pene lahai a meat masala thom lahai en eda ta choklai sili ke-en anta ilitum aphan ke akirap hepik lapen angnim ingnim mepik, ithak atum ke angnim kangnim mepu, ithak atum ke angnim kiju mepu. Seta ajat le punon, ilitum Karbi akhei atum si ke-irlo athek, Karbi akhei atum si kipulo pusi angnim angnim mepik lapen la angkur pindong ke jasemet kechoji pulote angkur si ke-enji si labangso angkur ke lahenlo don atum. Si nanglitum ta chini tahai ke ketheklongle atum ave pu neli pupe, ketheklong atum si ke-ongji. 100% a-Karbi atum kechini lapen theklong ake arong le theklongle setame amen ke arjulong bomlo pusi pindong rong ke lahenlo. Ante pini a-video pen ke la-an le itum ington kok lonang. Thihek pen nanglitum aphan pindong rong kopuson lapen arvo kopuson nanglitum pen nangchethan long apot kadokave aphan setame puthot adap keme akardom. Labangso pindong mane kenang doji pulo tangte neli nanglitum aphan nangbi kokpo, ladak arong pavang nang. Ante pini aphan bang la-an le ington kok lonang, kadokave aphan setame puthot kardom.